Maramo Soninko wara xa kuɲi, xa kumbeni ga Sahel TV fayini koye su ke haqite gina ri o ga masalanta o to ga kinaxaya, gilli fo be gen xo ladani o namu, o bire moxo kofoni ku noxo ŋa. Yo, xa wutu nanti kofoni ku noxo ŋa, sere su ga du, Alla ri sigino xa kinaŋa, an xa gari ke ŋutu, an ga Soninkara denne teyi. Yo, lenki, o do a xibe ga dome, ken ni Bakary Camara ya, ya tuwinte ŋeni Segedinne, Jeneba remme, a ga sikki o xaran, lemine yani, a ga sikki o xaran su gen batte ŋa. Yo, ar su gebe deberi, i be ga walla Facebook kama, ŋo nan sere, a ga sikki o xaran su gen batte ŋa. Yo, ke yan lenki, yo, xanu, o da xana taxu, bo, a xa ke sime be ga maxa, ke deni kane be ga maxa, Soninkara xaran su gen kara ŋa. Yo, Bakary, o dan kuɲi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Maremu Soninko, Soninkan xammu gano, o da xa kuɲo ta hada ke haqqata do xeeri. O na axi ke ciga Demba Cissé, a goro bisimilla lenki. Awa, sowoyen fata ma yani a do ɲaxaliye, bawoni i ro xiri Soninkaw xa da, o ko xa ro golle ngomundi Soninkaw xa da. Donc, ken sumpu be goro kofu, ewa, o cigan ken kamma, sage o na saranu ko xa ciga, i ga duruxoto be bero da, ewa, o tinanda xaro tenke siri. Bakary, anke lemine yana nga nga xarangani yere. Bon, an xanŋe ngeno nga korosi ngel kebe ko yan sikiro Soninkan xaran suge ya sufandi. Man nan futu kat Soninkan xaran sugunde ke sugande kato gari ni xaran sugu be ni gamma. Yo, xaran Demba kebe giri futu kati Soninkan xaran suge. Xanne suga du suge ɲanten kan. Gelli arabu ni nan daga wara France gum, français ni anglais. Anglais xanne suga développé. I ri développé ti suge ɲa. Donc, ke ɲan sigi, o xa xanne ko suganu ŋori a noxo, wa i ga xanne ke denne kane, ke ɲan o xa, o xanu, o xa nan ke kun gajaŋano, kun goɲaŋano, o suna xanne ke o gan xawa a denne kane moxo be, ke ɲan sigi ngoro suge ke. Yo, an da xaran suge ŋa, an da joppa gili kambere. Yo, xaran Demba, nke ga xaran suge joppa nan di joppa sine 2014. Bon, toxe ŋandi ley, bawoni, o ni arabu nga tini umsiyani, o ni umsiyani ŋa deberini o xarankani ku. Bon, arabu ni nari, i ni i xaran sugun ko, fullu nari, i ni i xallen ko, wolfoni nari, i ni i xallen ko. O ku Soninko fonto maxa. Fonto maxa, ken ga tele sino fili, sino sikki, donc, nxa xosi simme kota bane, nin sugen safa nanti, awa, ndugu, o xa Soninko, o na sigira koy, awa, Mauritanie kofon ku noxo, Siraxun do, awa, Wolfonu do Fullu, o xa no, awa, fo koy ya, a ya gen nanti o xa la xaran sugun. Donc, ke ɲandi londi, lo sine 2014. Yo, Bakary, gilli sire be gene 2014, a gene ke be ga tin 2014. Kuro ga seni xanne, parce que xanne, o xanne ke bu noxo ŋa. Fente hakati no français ngona. Yo, Bakary, xaran sugu ngo nga maxa lenki. Yo, xa numen ono xaran suge kon joppante kan xaran suge fi. Yo, lenki, Alla ga no taqu kubeni lenki, inshallah, mo o garu kunko, o ga joppante ke bon mulo na joppati sumpu. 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 Bawoni sumpu fani, a sigira n xore ɲan kofon no. Bon, kemini kallangunte ke yimme a ro ɲamiri nanti o na sumpun soli. Annabi ɲimme sallallahu alayhi wa sallam, a xa ro ɲamiri nanti o na sumpun soli. Donc, o ri fay nanti ku ɲamiri na xannu, i lampu kofo ke noxo. Sumpu ke, o wa, o gan xawa a solini moxo be, o kore katti ke ŋa, xaran suge ke noxo. A do a gi ɲa moxo be waca ga hakati ke be waca. A do gan xawa solution be wutu xade, o gan xawa i sironi. O na xaran suge ke xara. Voilà. Kembere, an na xaran suge ke xara, kembere, o na sigi kama tombe, tombe. Basinte, inshallah. O ti sumpu. Sumpunŋu, sumpu nga wunu duda. A kori sere su ga ya xanjiri surani da. Sumpun sanqi abada o ga gemme bedda. Haronda gomu bane sunti fitu finenda. O xoxoni daga i di sumpun siron toxo da. Harsa, harsa sa sumpun kor soro ganda. Kemine kallangunten ken xa xannu ɲanu sumpunda. Nanti sere bendan soli, na solindanda, bendan kutu, na kutindanda. Sumpu. A ga ɲa benda xeeri kita, o na ri du jaganda. Bonenda kite, o na ti boni gumin finŋa da. Gelli no ɲani sumpun jungu duda. Har sasa kor soro gonda. Har sasa a kor soro gonda. An xantande ŋana gobo i na tanda tenkanda. Sambu na xandan bire kuna loqi i na tanda labanda. An xa na du toxo ti be ge mi taxu toxanda, mukkun xa ga sikki toxada. Bawo an ma ɲa Alla da, a be gedi sumpu sollen xananda. Sumpun fagi kuti an taxa tefina bada, an taxa tefina bada. Ke be gi talla lenki sumpun buda. O di yigu xollo ɲa sada sada. Xaraxan min taxa wutini, xaraxan min taxa yillen kuppeno naxa xoxoda. Kanin kere fonnan xayu bani su telli suwayi mada. Sumpu. Xirxe do alkebun taxa wutini sumpunda. Ti jurande do xantande xattinda. Sumpu. A ga toxoya serenda fati o nda ga duwada. Jinjoxi an taxa xorina bada. Ɲaxandari o nda ga rege fendada. Takko ɲaxallinŋona kina geni Dawuda. Ɲaxandangi bane suna taxu i duda. A toxa keta nene tantaxa telle i funenda. Yo, kiyani sumpu kebe o da gedi, sumpu, parce que ando ke taxi lenk kota nga ngari harimo mu koro sumpu ni ga moxo be. Ganni ando ko xaransu ge noxo nga, xirixun ni sitini ga telle me xanta do sumpu ke batena. Lenk kota nga ngana daga serebe sumpu, xanta ina tan ade tenkande ya. Xaransu ke kala ɲa xaransu ngobo nga ma, o mun ke xaransu ke ana nokuni awto na sigi kama ke ma dangi. Awa, xaranden ba, o ga kubeni wutu ke xaransu ge noxo, fi xoro kubeni ge noxo, a yani, mari mu ori xiri nanti o na sumpu ke, o na nduru xoto, o na sumpu ke, o na raga. O na raga xo kismana geri sumpu ke raga moxo be. O xo xono geri sumpu ke raga moxo be. O samballa xo geri raga moxo be. O kore ketu kendu geri sumpu ke raga moxo be. Bawoni i ku kembere fo me ɲi maxa. Xa i ri sumpun soli. Sere be fo ganta maxa, i na dema, a na fo kita. I be fo xa ga maxa xadi, i na illan dema na an gan xawan fo ke goy men moxo. Xo ku lenki sere be ga na ɲa fo gume, o ni ken ɲa ragana o sumpu. Sere be fo ganta maxa, an ga na daga fo gume ke xanta, a na talli ɲaganda, alla xantanda. Yogonu na loqi me ga, i na talli gugandi ka ke noxo ɲa. Alli fi buru ɲamuru an ga telli ko. Idan kenga a talla sumpu nkara, a talla a perdindi. Ke aw gelli o sumpu mbone yan xadi. Lom, fo nan xayu kara. O ga ke kara be lenki. Sumpu nan xayu ɲan don ŋa sirin siri. Xa an na ɲi leminen da giri fabanka, a na daga duran suwa i ma da. Ka ke noxon kundu. Ganni i telle in sireti ɲa sitini, wala i na forunguti i na daga suwa i do suwa nguma nari i na rokka. Ewa, ka ɲaxarun suna wuti baka ken suwa nguma, i na sorete. Xa lenki, sere bane su an telle suwa i ma da. A na siretu ŋutu, a ɲi me siretu nduranga an kan noxo, a na a duran siti, a na daga suwa ma da. An ŋutu kenga sumpun talla, a tallan kere. Or ko xadi nanti kebe ki talla lenki sumpun buda. O ri go xollon xa ɲa sada sada. Fo be talla, fo be talla lenki sumpun buda. Nan talla buda. Bude ni man. An ga na ri jinno jike be a gan xawa min sere la noxo ar buda. A bunna. Jikiran ta min keta. O ke ɲa ni lenki sumpu ke xa, i ri bonondi xo, an ga na jimbuda moxo be. Manen talla bonondi, o ri yigo xollo ŋa sada sada. Ganni o su taxuna xolla bane, kittuna me ken xolla bane. O su na mi laxanjini, o su ni tara dom. O su na mini, ewa jiran xolli bane, o su no kittu ŋanxi, ewa kittu wanxi xolli bane. Xa lenki, o ntaxa kende ben. Bane siri kuddi ŋani, o ri kembe o ri ŋa bane siri xolli, bane siri boli. O su ntaxa taxunu bara, o su gatini, o na ɲige dom. Ken xa talla sumpu, a talla sumpu, ewa mbuda. A talla sumpu mbuda. Yo, Kamara, an ŋa toxo na tona a su fana ko zagide. Ala ya xaransu tana ni wa maxanu ŋa xa ga tin kofo ke xarisa. Yo. Bo ga ma ko na fo ko menne xaransu filane na ma o ga tin kati. Yo. Xaranden ba o ga tengen kati kebe, o na tengen kati tapu. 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 Xaransu ge an nger safa, ni safa yirige. Yirigi sonunka, fonnan xayunga, i du wuti ga tini tele ke gejinga, nanti tele naburu muri. Nanti tele naburu muri. Keto ko ranti kili tana su to gan xawa nabure murun. Mana o kunya simma Europe bana ni nabure noku. Wala anta to geni? Tapu. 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 Dadu ma Allah famu na do ala kabe ga do kena. Tapu geni, tapu wure geni kebe a wure nya. Fo sitinte yo ga ɲo maxa. Or wasa. Voilà. Wace tapu ke wure nya. O ku kofo ke a sitinte ngo ɲo maxa moxo be. Or wasa ndugu na ko a kat ke an na kate a fenna mi. Xa ni suguna ko suge moxo. A sugina. Voilà. O ti tapu. Tapu ŋose, tapu xoto ŋose, kaccun kuti sege solon xose, jikken kuti jiki gebe xose, Soninkara Haruna Wose, Haruna Wose, Buturambe Wose, Haruna Wose, Diminna Wose, Tappu ŋose, Tappu xoto ŋose, Kaccun kuti sege sollun xose, o tampi wuye juwanta ŋuye, o tampi sefe sefendo wuye, o rommun xa i daga do woye, xo duɲa ke i daga do woye, i daga do woye, geji xore woye, geji woye, na bada woye. Tappu ŋose, tappu xoto ŋose, kaccun kuti sege sollun xose, o ɲa gejida fanŋinda kuye, o ɲa ɲoxonda baporonda kuye, do na bure Faransi na bure, do na bure Europe na bure, yaxe ŋigene xayi meta xayi, xidello o kara xase kere, xidello jongu xason kere, tappu ŋose, tappu xoto ŋose, kaccun kuti sege sollun xose, en gida konan kunu kuye, en xoxone konan kunu kuye, konan kunu kuye dimmasu kuye, konan kunu kuye bada bada kuye, angi noxu kuye, idanku kuye, tappu ŋose, tappu xoto ŋose, kaccun kuti sege sollun xose, dukuya ga nudu, sellinga ma kite, dukuya ga nudu, bunambuna kite, dukuya ga nudu, bogonane kume, dukuya ga nudu, xingiɲe kume, yaxo beni gama texe dome, kuɲa xolanta wuɲunu dome, tappu ŋose, tappu xoto ŋose, kaccun kuti sege sollun xose, tunka bannan kuye serente gemme, har duna gana xanan nan kume, yare yere, yare yere, yare, yare yere, maxa daga kere, budu bagande, timindi gambere, i filliranta me ɲini bire, maxa daga furallen kere, maxa daga muxuntan kere, an gana ro singintan busiye, kembo sina ɲa kunu kuye, tappu ŋose, tappu xoto ŋose, kaccun kuti sege sollun xose. Ewa, Demba, ke yani. Ke xaran suge ke, o fo gabe fama no, surtout an ga ri ti xanne ke moxo be. Bon, a sere yan siri, fo be no tappu ŋose. Ani tappu su tinto yani Soninkara i gose. Ewa, kun tappu be ni gose, ala fo ne param fa no, parce que a ro ngi safe, len ko tanga, Soninkara ro mu ko be ni gatel karjinga. Bon, on a droit ku bonna no ndanga. Bon, wala ɲagana ke alhala be Soninkara ga ya kundu a ga tele karaji ke an fo na naxsi bakke. Ntungul kundu. On tungul ro mu on so bo nga tele karaji. Voilà, Demba, tappu, nger kunganda moxo be, sere su ga do anniya na maxa, an ga mulla na a deberi. An geri lenyugu ku wori, i ga ro no fure ke, i ga tini telle fo muri. Walla i ga ro no do gunne ke batte kundu, iri ŋanne yo ga wutu. Ku ŋanniyu, i mi dagi ro nokku, a gem ɲa geji a falle. Ken geji fure ŋana ri a gana xono, a gana kuppe, i gana yole, ŋanniyu ku bono. Ke yani nge tappu ŋose. Ano ko i geri fina tofu i sondomo ku, ken no ko angi kara ke tanta ŋanniyu ku bono, i siki. Tappu xoto ŋose, kaccun kuti, ano ko angi segene, no ko a keta, an geri kaccun laga, anga segendo, anga segenda bate, a xa kuti. C'est-à-dire, ŋanni su gi ɲa maxa ɲa ŋanni sire, ŋa daga, ninin kani ɲa tagayre, lin woto ɲa xobo, lin yexa, ku ŋanni su bono. Ke yani o ga tanda tappu ŋose. Awa, o garin kati kebe suge ke noxo, nanti i na war kundi keta. A haqatin ba keta. Haqatin baga, o na ŋulli keta. Wala terende deberi na feti ku jinkilu. Ke yani o ga to tampi wuye, juwanta ŋuye. Kota so gana taxunu kota bane ta, nam guti, tangere gere me kara, sonu ngallu mu geji noxo. O tampi wuyen keta. O tampi. I na nduro xotina sara no ku fay keta, i no tumandi wuyen keta. Awa. Do mana ngeri ko bawno oro mo i dag do woye ŋa. I dag do woye xo dunya ke nga tel do woye mo. Ntot mang dunya ken. Voilà, kam me ngana giri, a ga yo, sok mise ke kap, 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 kap me, a ga daga jintele. Wa sonu ngallu mun sunya, wa ken. Om dag do, om dag ɲa fofo su daga kuye ganta ɲa geji. O dag ɲa fangen da kuye, o ɲa baporo da kuye, do mane do France na bure. Do nabure fe, o daga do France a nabure. Do Europe nabure. A sinonte ɲan. Ke ɲani, ke moxon dambe a xidello ya. Xidello. Kara xase xidi keta. Jongu xason xidi. Ewa, linna gangu nende bere nanti e ngida, konan kun kuye. Tirindinde yan. Kengen jabinde am xoto, Allah n seren kun kuye. Ke kuyen fet min ganda France ya, wala min ganda noku. Na tirindinde bere nanti, ewa, konan kun kuye. An ga na na ku kuye, iran ku kuye ɲa. Ke funne be ga maxa ngine xe, an ga tala, an ga tel passe ke kutu tey. An ngine ke ŋa de, nanti an ga tel fa kapi. Xarsa fo ɲana maxa. Ori Bakira, an ŋa ke su ke jara ɲana gebe gebe ɲana. Xa wona to na siga ban kam waxati ke 30 minutes bana. Atella. Fo gebe tella. Xa muhimu ni gono way, labuda na kungo. Ni wutu karama. Wala ori gunnu foni gono ko aya gani hasharati ni, fuɲu, ori sellinga manko, ori bunan bunan ko, ori boxnanen ko, ori xingiɲen ko. Ala n sere gebe antu kutu, do mana o gari ko yere. Sellinga ma a furtena. Suxuba fana sa furtena. A yan xirindini. Ganya furte gan fo kini sere. Gam sellinga ma duna su ban. Sonu gonna kono ganni gati sellu ngana xirindi berebe. Ona gir sellu ngana gir. Voilà. Mais kenti fo kini sere. Nanti furtena kota anda linganda furte gel geli soro ko sakane anna asuna yan kankane. Allah gana tanti fo ki, tanti fo ki. Or bunan bunan ko, bunan bunan ngana wori, a bara xore ke an kun antina sitintiyan. Idan yu xore, xara ngana xodo ke a siti, kiyen do wuro, Allah gana tanti fo ki, tanti fo ki. Ore xingiɲen ko, xingiɲa, ana lampu. Amu, a lampu, lampu tan. Ewa, boxnanen xan ke moxon dambe. Donc, o garni fo legere noxu be, a yani, ona ɲare yere. Nanti yare yere, yare yere, yare yere, maxa daga kere. Awa, ona ngol ɲa yere, ona wor joxo muro ɲon kuyi. Ah, fo so gati ke, ola tele Europe de, Europe, ana kilu xullu. Voilà, kilu xullun kam. Voilà. O yare yere, an fo so ga ku. Voilà. Ke ani tapu, comme waxati nga tami baka, fo digan gob gob ngano. Gob ngano xa, comme an gar xara al qalbu, xarange geno ko serge be, fo gebe wala no. Yo, men xaran su sikande na maxa. Sikande be maxa xarande ma, onari sino. Wallah. Hakle ngoy tay go ande xaran su ye go sugu, Musa Xage be gar xadi ben kita. Yo, de ben kita. Ayan ke. Ewa, c'est bien. Kenya, ona mun kenya, mo mena mulo ga émission kenya mo gomro ken. Gomro ken. Ewa. Sino, Demba, Allah ganna yampa Carrefour ku maxa. Carrefour su ga islamin ko fo no Allah ganna yampa maxa. O gi giri ku Carrefour be gejin no ko Allah ganna yampi maxa. Kumene xagi daga ke noxu xadi tangiye ke, Allah ganna yampi su maxa. Sino, ndi ko sino noxo nanti nkenti mungunu. Kota dangi nkenti mungunu. Kota be sunun tamme ngedi mbunu. Jirintongu ɲamu sunu, yaxun suga dumbunu, simma inga fumunu. Jingi wurunu, xanti daqu kutunu, lantu mungunu. Lantu mungunu de ke sino. Sunon kota ɲaxanti dono, ferante kota suwo, kota suno. Silfanda muriyen sudo tono, ke murinde ke serenti kono, agi kongu noxu su, sondomun na xawo dono. O suno. Biranbe o sugiɲa furtano, na debe ŋara yaxarundo lomunundano. Do birado, biradon sudo tono, ke birado ke muriye ɲa bono. Soronda bawo a susuno, xa Allah mu fofo deberi aga bono. A gadi fofo ɲa kite ɲanino, a yantini fofo ɲa ana ɲano. Daga kota yillen tono, yonkinte su kallen jintonno, karmoxo nanga ba oranta su kono, o kusuno kota fure ɲan toxo dono. Tangano ndaga kodo koni dono, Sonkon sigi n faba n xoxono. Kota bane furu kebi, koni ke suno, gemmunko, gidimaxanko, xado suno. Gemmu fure ɲole kota feran su bono, xa ɲa yile miɲa, yilli yogoni yan bono, ona Allah tiga yillinte su gom bono. Yimmu ɲonke, mannen kudeni dono, manne danke naxu nan ke maxa an ganti soxono. Golle ganti noxu su xerintono. Golle ganti noxu su xerintono. Xa fure ɲole kota tangiye miɲano. Sino ɲaɲa, sino mbana ya ɲano. Maro mu tongu ɲani sondomun su suno. Sondomun su suno. Killengi daga wo daga debe wa kaneno. Muɲi noxu xeeri ɲanino, o muɲi jomu ɲanino. Ke xaran sugi ya sino nte ɲani siri siri ŋa. Parce que ke sino gari, sino xoore yani ke gari gidma kotu, kemu, kota bane furu kebi. Bon, i bogi kani ŋa, i kisindo, jomdo xeeri ya. Fo mi sara no ɲi maganta ɲa wuye do Sonko. Yo, ke sino, a na mani sigi an ga ri ke su ga na an ga ri ta xa debe ke sino ma? Xaramoxo ke be ga sigi n ga ri ke su ga ndo debe nda, nanti musibo a na goro kita, musibo ke a xoore ɲa ni. Mais a di xoore moxo su, o na n duruxutu, o na n sebere. A di xoore moxo su, o na n sebere. Donc, ne koy, ewa, suge ke noxon xadi, nanti yonkunte su kallen jintono. Xaramoxonu ko a na n gabanta, o ranta su kono. Xa o kun sino kota, sino xoore be goro kita. Xarandan ke linka, o ga na taxa mungunde, ken no fure ɲolo kota. Fure be, soronŋu giri kore noxo, i daga, ewa, hat, janxaladu muri, nan daga ɲexe muri, i ro munda, ken su maxa so xoore. Ewa, i ga maxa yille. A kota debe ke su sonko. Bane su tirinde deberini. N pabu wono, n gira wono, n xoxene wono. Bawoni debe ke su bogu keta, i ri deben toxo ko maxa, yaxarun do lemun do, yugo xaso ɲa ra. Geri furen xibare muxuta, ewa, tirindinde ɲa keta, sonkon sigi, ko do koni dono. Sonkon sigi ma n paban xoxono. Idan, na legerindi nanti, o na Alla ciga, yilinten sum bono. Gemu kon sum kara, gidima kon sum kara. Soro an daga tan. O na Alla ciga. Alla ri i xa sate ŋa ke. Ewa, ke sino be go ya, killengi daga o daga, debe wa kanino. Sino ke gi lato, wo lato. Xempanŋoy. O na n duruxutu, o na sino ke xempandi, o na mungu de, i dage na ɲo danga, taxasiye, nanti kallengi juwantan fiɲan. Voilà, suge ke, o ri ti ke a kam. Yo, ke suge, o na, comme ke suge, an ga ra xara soro no famu. Nanti sino ke be ga gemu kita. Yo, fu, i gere ngeno tel tangi, fu rengi yo de, soro ke be jate na Alla geri sunya samba xa bane. Yo, ke sino ŋa, o na duwa gemu ko danga, o na dangi ke, fotana maxa, xara su tana maxa ke palle, o ga sima wonti mani kenya. Yo. Inshallah, o duwa na silamin do musuda, silamu furu suda, Alla gandi nema, ni tuma kan ɲa aljanna, i gere soma tirindindi ku ben, Alla gandi ni wondi da. Alla nti fitna dono, Alla nto xa fitni falle. Komo ŋa na me ɲo, sumur fo na aljanna kallangunte ka, Alla gando di, a taqo di suko manto. Wacca, men, xaran sugulegere, wacca, o fatin xaran sugulegere, parce que wacca, a tinko ɲime. A tinko ɲime. Voilà, xara, o ga tengeni kebe, a yani, tunga. Tunga. Nke xaran sugu a fo gebe, nirtini, fo nan xaw ɲa kam. Ŋa na tungan ko ŋa nda, Alla tini a do tapu, o nto gir tunga. A na ɲinti bana. Voilà, inti bana. Bawoni tapu, an ga na fama, a wure na, an ken fasimbana, ni soro ɲa xatan baka terende. Selinga soro ɲa xatan baka terenden su, an na ke terinka, nga do ke. Tunga nga xa da ger kebe soro xa da ngon. A xa ger kebe soro. Voilà. Ok. A sere gebe kisi, gebe xa nimsi. Yogo furen cinsi, mana toxeyi, mana kisi. Taxim gumbo xursi, jibe ganti wurnu har busi. Haro suna me tunsi, kebe ga tasa ke o na kosi. Xa, o no tangaran korosi, i moxo dinan bosi. A sun toxo Faransi. Sondon be xinti xoron jamani Faransi, i ya sefeni lahara an ke nimsi. I di kere gati dellanga, tana ŋarandi si. Tanda jofe a ke min nimsi. Ke jofe a di du killi findi ni yira mun fesi. Jikken nan kenya, an ke jikkume, Alla nto kisi. Gomminton do dankanto, i mi marandano ko korosi. Gomminton do dankanto, i mi marandano ko korosi. Sefen meri na axi korosi. An ge ɲi kara, ke sara kamma ɲani an gi fesi. A ti tondo, an do ko axini xasu yani fanindo kidin bosi. Ku jongu wure ɲani sarano ko gira ɲimmen si, fofo manken kiriŋindi ak feti xalisi. Daga nan sage ɲan fosu nan da xa Faransi. Daga nan ɲille ɲan fosu nan da xa Faransi. Nke sigi na lenku ku soro korosi, ndi ɲi sere gebe bono Faransi. Da xa Faransi, Alla gando kisi. Yo, Faransi ke an kiya. Yo, ke tunga, nsimi maxa an fo gebe ko tunga ke noxo ŋa. Yo, o na fo ne fatan fanse xa kemre alxalbu, yal waxati ŋa ma boso ito na xaransu, o na ɲam xaransu legere. O ti tunga, tunga terende ɲan, gel gelli duna daru terende ke ŋutu. Xari annabi ɲime sallallahu alaihi wasallam ar terende ndeberi. Ani tele Shami, a ga tele tijara ndeberi, ani, a ga tele gage, ewa, terende ke ni do, o rantini o na sere xata bak terende. Terende ken ke fini gilli, harben me, ado harben mbire ɲa. Mbire ɲa noxo. O terende na pour que o na fo a kita, o gan xawa, o korenden te moxo. Donc, ken ɲa no ti terende ke, ar sere gebe kisi. Ar sere gebe kisi. Terende misere, am sere, ama seren su bonondi, ar sere gebe kisi. Gebe xa nimisi. Kebe gi tere. a konta, a ri naburen kita, a ri kanin taga, a ri woto noxo. Kebe xa, an xa bara terendi, an xa nimisi. Bawoni an ke nta terendini, an xa taxun yaxaru kure ɲata, yaxaru xaso kuro, mamini kure ɲata, an taxun dono, an nimisina. Bawoni kebe gi daga, a gi tampi tunga ke, a geri, a do kebe gana, a do kebe geri, an ke kemme ganta maxa, an nimisina, an tina ngantu xaren xa gan daga. Yogo furen sinsi, ken terende noxon xa, yogo xa daga a furen sinsi, an furen sinsi entu. Furen gana jinga, a gana tel fange, senge gana bugu, a gana ta xatelli. Donc, fo nan xayi ko, a ga kelen. Fo nan xayi ko xan kunda, yogo xa daga, pour que i na fo a kite i danari, xa furen sinsi. A kor dangin. A ran tel kane, a ran ti len falle. Comme soro goni daga i jola nunda. I jola no. A ra i bra i len. I furen sinsi. Yogo furen sinsi, mana toxi, mana kisi. Fure ke sinsi kita sigi. On to ma kita ana yille, man taxa yille. Mana toxi, mana kisi. Taxem gumbo xursi, an ken be ga taxunu, an ken lombor xinta ke be ga taxunu, an ga ta mulla, an ga tel golli. At nanti taxem gumbo xursi. Kumen ga gumbunu ko ni gi xursi, nim taxu. Xara gana ŋa fulle ke be ga naganina, a gar gumba ke wuta, a gar raga na xursi, am taxu men. So, yimme ga siro, yimme ani, yimme ani. Yimme ana da kiye. An kana ngiri, an kana nak fo muru. Ma na gumbu mu malaga na xursi. Taxem ken xursi de, sere ngira gida do gumbu mbati. Jibe gantu wurnu har busi. Jibe kenge, jibe jingan aw gumbal de men noxon kundu. Antu wurnu wo, antu wurnu do kat noxtana. Har busi ngam fese, tanji ngam fese. Bawoni ke, o wot nanti ke kenge, sobe ngan, serent la kene. Xa kebe seren di jikke la wot nanti jingan, arant xamin. Bawoni antu wurna. Yo, toxondu, Bakary, i ga ti a ta segedinde, an waxati ke tinko ɲimene, won mula na ɲamata xaran su depe be ga maxa na depe ɲa, parce que waxati ke fo a na ɲam gilo xon. Xaran su ke be depe ŋen. A depe ŋen, basinte. O na ri kiru. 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 Eyo. An da nta lata maxa bara batta. An giro batta mbatta, an xa da ɲunta, kiraxu menta, an da ɲa sita. An da ɲa daba do fiti fata, maxa gedi yinge be fata, fette ge maxa fata. Futten na maxandoro ken fitta, deberendo mullenŋi me batta, yaxun na maxa ɲa faxinta, na bosita, na fitta. Yaxun ni dimmasu golle tata, domaxu ɲani, aminta, an sutura ngana nkuta, maxa guma wutu, an ga katta. Marande wo seti fenta, har ken xa, kori ɲanita, kengi fe doxoyta. An xa nan kina daga aminta, muɲan kina da binta, toxo simmena da legu kota, mangeri yinge be fata. Maxan soxo tengara na fitta, do wandu naxo tinata. Taxan ka an ŋi xeerin kitta, an ga na tide muɲi, an ŋa xoron kitta. Yo, ke yani, ewa, kiru ke be. Yo, wati, ana digal legeru be ko maro muson gonda waxati nga ɲime lew. Diga mi ni banan toxo. Ewa, o ga ke be kono maro munda, ewa, Soninkan xanne ke. Lomunu be ni ga baranga, i ga sugunu, i ga sugu, i ga fini su, xaran suga, Soninka lomu nan fa, o nan duru ko, kan ko Soninka ke denti, moxo be. A ɲa kille su. A ɲa journaliste ya ba, a ɲa ministre ya ba, a ɲa mécanicien ya ba, a ɲa sugana ba, artiste. O gan xaw xanne ke yenge, a gan xaw ten noxu su, an na fo sire muru, fo sire ke be, a dagante ŋenanda, o ga deni tay moxo be. Ke ŋana dangi, o, an tigana wa mamana, an giro xiri lenki émission ke, o katta an tigana bana, o ga mamana, a do ku be ni ga sikki do batte, i ga surowun ku koyini soro, o yixa cigana, o yi mamana, o walla ɲagana, Alla ganda jomuro gunnen do kaninga, yo, Alla ro xempani. Yo, maramu Soninko, o daxa xempenere a gilli xa masala wala dani o do nami, o do sere be geni do me keni Bakary Camara ga baka noxo be geni Gemmu. Lemine ani xaran sugana ɲani, a ga durxoton tageni Soninka xawdanga sundoxoto suge karanga. Yo, a tuyinte ɲani Facebook kama, i ga tiɲaranga Segedinde Jeneba Remme. Yo, ay madru a taliban toxo ɲani kenga. Yo, an muli no yilan kati gandin talibo ko, comme gandi sere sugaru taliban toxo woy. Yo, sere be goranga réalisation kenne Dahman, adi kapalla manga. Wona koytana lagana mugtana be toxo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.